Barabi abangaro chibakara. Barabi abangaro chibakara. Nakingaro chibakare gotenga. Nakingaro chibakare gotenga. Nakingaro chibakare gotenga. Ero nalidero, ero lidero. Tugolili nene, ah. Nde aserit kulinde karuto kumira naga igaso moroberi oboroso bomugusi na tole enaro yaito kino mwaka ocho igoto ikagaiga twara ya gamba ototebie make no mwaka bagakabande bali skoga iga batubwate sibaba mwaka mauto nyamoko abanda kurwabo tubwate siena bagakabande to twabwatera na barabo iga asinge ncho kumanya ikeria ngokwana twarenge igoro mukubyeta kwantu arenge igoro yo kwaruka aine metago motago bo kwaruka rights of passage ogo chiburu tugateba nanda mali tandi yo chiburu wana ko no guchimaguta mutwe kugosarwa na kugokebwa bono aina malieta ali agotumeka mono ase enchira yomugusi amugusi ogochia maguta mutu na twangoteba ne karokwa nkuru boisi kuchumo sacha bono no kurwa enya rende ndeke usingertari gukwana paka guchia kungu bono oyo obeire tayari guchia samanganai chekuru kwa mkate Enoch nche igonkonyora manganai gakarona yariganirie kurwa somugaka ucho nyambasora nero yo ogotumanyia yonsi nga naki akogenda nse ukurigereria yake aitwa nkurigereria twarigeretinga iburu ne akanyomba karia liburu ne nyomberia akaburu akanyomba kali kachiro gataka beiro kabekirwe ngenjo geteiga anya karenga obuna musiko nyomba yagachirero opugisheri kigotwekya so mwana wana gosoera iburu abebune gesimba abera kurwabo na abambara bibarenge ninki babo entokora chinga ki ekaro bare ari iburu ebinto twarigerete binde nga nkwe yarigani barenge ase ekena tutakorete bya ngorenge tubente kuchakiraga chinko chiri ango chagwota ebitugi muriro tolima ebitugi ebi bono otogochakira tuchakire karibu ebitugi chinke chibona buchiara kole turende buyege ebitugi ebikuri bikorwa bicha kolendo omurero oria igo kiare gento kere sacred yani egento kinkabunira amasabe gento gitikingenjo gitenene sana sigeso kyomugusyo kolendo omurero eyemine nga no kotwaro baremereri gete naende no chikolenda no ene nibo muriro to bakolimana kiakora abantu abagote nga tata onga buno ikwalmeti omuriro ekore kale bakora omuntu mwetwe kankobogeka abantu bakumuntu alimeti omuriro so ndote nga tata tali muriro na alimeti ndigarendete boronge kabisa nakalena nechinga kiaya kirendete buya nakubule bitugina biyebona ale kole tabekabu no muntu oyo ukoroku nga nero oyo iga omosegi nero uri kobona ino muntu uri muntu bwingenjo na ndo muntu ugite tumuchiyo ebuya nero uri kuja kumosomia chingenjo chiekegusi aetiri amanyenge kegusi ni kobo mugusi kobo mumura bwegesaku ogosomi kukabisa gogoja kurwa ali bali burwabo igobe to muntu isaine na ndo ratikora ni matukoma keigo chiko na uji konyoro muchiyo ikina bwikingenjo go chiri burweri omosegi muntu kyore ekegori kiaye gosore ngomu muntu okonga kongire tarike gori kiaye omuntu okongire omuntu omonene ugucha komotebereria nero komobeka boronge karo omuntu akobo musacha igakoba iga naiga na ende agutwara masikani turi kuchimwanyoko turi kogenda norenje byanga kiri kyanzo na bintu binde turi bono kwarure kegori kekega gwachira kegori kende nero ina aro mosigi alko masomo esuguta nerabu esuguteye nige yatenenerete okwerende ngenjo gete esuguta nera mache ali ali wezu na alikona kobeka uchi iliyegeremere continue yatenenerete okogendereria egesaku ekore suguta nago bakaya aliko bikwabo nero kuna kobekera mache kuna kobekera suguta mache esuguta esabare nyasuguta abare esabare nyasuguta abare esabare nyasuguta eba abare nabare gotererigo ingakirire ngakyosi kinyabubu abare
Igo kwanza twachaka ebitugi ebi biarenge. Ebitugi ebi enkoligo biarenge ebi besi sekonya biomire. Biomire buya ige bitugi biomire. Bitugi ne biomete bikobekwa na bese yaya. Ebitugi biomire bori emeteme ebitugi kekobekwa no kero umuriro turi kuri mapi. Paka ka uru nyumba na bane mieri 3. Ebitugi ebi umuriro ina rorende tekuronge kabisa. O umuriro yo naende no rori bano ukikubwerekani gweso mutago uriondo uri umuriro uri kurukwa amagenga. Magenga naro n'umuriro uri umuntu yari umuriro. Ari guteru. Aguteru buronge kabisa umuntu anyo umuntu amane no sirete. Abantu bari abanyamatati bakumahenga. Igo tuwakire busira kino umuriro yo bono umware no umwane bitugu byari kobeko. Tori kolima. Umuriro tori kolima nari amabuko nari ngororo. Amabuko naro gatenenerete amabuka yari korare ko di musurigiya. Mabuko nari ko libuko. Diare tuliabe kuororende basi nelibu libuko ninki no mote libu etomati hakuru kwa mabuko eso no mote tomati mabuko bano ndomanyete mwaka botote ndundumanyete mumati libuko libuko li komo chikobone liamu abesurancha ika mutonga bwato gotioka gitu kuya sana bone liya koleta limusurigiya torucho bona tali wesibi tali wesibi bona basi nalirire gabu naliyako na korara muturu nalikoleta limusurigiya na ndiri abona na bolinga buna naliyo akona gutiokerera eso kurusia kusiria marweire gitarabe kwambukira buna ona ngusiyo kubaiga libuko bono libukeri ngo liarenge gusambwa asomorero igose ya eso no moto gutwegwa moto yo gutwegwa ngabuna no mate suranja ya isop solun isop libuko na buri gokira buna libona libwato gutiri musuge terigiya likoleta limusu abone sara ni muturuguru nabe gitera liarite no ligosiri no musu kubaiga igo libuko mutabwate mattress ya ndale koboro ni bigunira aligwe mattress rene mutabwate inchi akyo umuriro oyo muriro oyo ole telibirera buya kapisoro ndi mattress ya geze nere mattress ne libuliri kuru so muriro oyo nalibono liko abune par nali umuntu okweyaka rende ese hani ogusirie kintu kyariegere na manywana umuntu njira naliyo kumusiarira nandi ko gwetanjira naliyo gwetanari ogochigo konga umuntu takorora dian comfort yiri nalibwetu bete naliyo gweka naliya magutawo naliyo gwesibi igo chinga kichiga muntu tanchire gwesibia ya gwesibi nkwarengo di gwesibi nelibu okweyaka libu bono gwesibi okweyaka biko 0726447367 ere namba ito yesimi nero Getembe TV abuna se YouTube na boyo Getembe TV ase Facebook kana toko enda kubuli emetago rites of passage ego chiburu ensema ya kabere ekaro toleka gatokumanyanga bintu ki omonto arenge kobeko go chiburu twataba no kwaruka no gosarwa na boyo no gochima kutamutu no gochima kutamutu na yanga chialengo tukobeka tobegeti yanga wibona abamura yanga tulikobeka none na abaiseke obochere barabeke obochere ne yange ko bunege sena abanege sena bali kobeka abasba abana bana kinyaruka nandi ko rubosi yawo kuruma gabuna boligo igo kobeka igasinyencho korati bagisangi bawo mbali bagukibacha abatari bagisangi bawo abali abana bale bande muji konyorana isikonya bakali gotara mukibonyorana isiko muko bakonga uko kwatanga komorora abone kwa ne baiti ako mwaka obotanga twara ko babware ngo bota ne chinsara lakini chinsara lakini bono egete biterende nagiye ko kwegete bono aiga ekero twakorre kwara trebitugi kwokiri muntu no araiga chisuranje chigwate amabuko di amabuko bono amabuko ande ekero umuntu aregaiga bantu bande bali babwate enyamo babwate enyamo nabo riri gakebwa obono bali riri buna kebetuiga nabarabwate oroboba onyo goitita asa riri akebetu achiete iburu nya nabamura tukwanira abamura abamura tukwana abaiseke mbale kwaroka abaiseke tibarenge kwaroka ebale gosaro nto ngaina na ngabesike kwaroka barenge segusi yaya amara bari kwaroka na bere mbakaro kina rinde lyonse abasike bale gokoraki bale gosarwa bale ko na musyu right of passage
Yeah. bale gosarwa abantu bale gokebwa nabamura baisike bale gokebwa kabarenge gosarwa no gwa kwentaro kwentaro tu Entaro. bakora Entaro gara tu. banyoreke bakorie bebe sign because yo metago yonse gwatega no gwitega kwa manyinga bona bono ego twateba asebi naro gwate nyamo oyo bwate nyamo oyo bwate nyamo no muntu kobimba oyo kobimba bono na bararu abimbe amariogo tare ngoye nyamo mariogo nare ngoro buna bono na bakoro miguri libundu lirie neriogo libundu lirie linga buna kore ndeke abalenge libururu lakini lire green basi libona bakoro miguri libundu basi obona egose lunegose gamangane nyamo yo kona kobimba kosenga yago eta tayo naenderende ne libu libu ne yageteiga bioli kuruzira husiria marwira ngonspi nakiye kogera no enkurukare muntu kuwachire ensegene no mbona ayo murigiri ndikireti okogenda sawa tariga gusi mukia macha ya gusiga igagenda na aya gusi yaso indoroje roje se ina macha ali abuchire ali akuruzu kabisa soke kuruenga koime kenda na ale soka ndo jo ne sebe yabakoro tukuchumuino kenda ne libu libu ya nyomba agaiga ko ikalio beke onyu bwanarire bone nsemejo ochoge ndabana wekerero mukeneri buoge ndo chikobeka gari barikobeka libu elire libu elire aga supermarket moko na mwago legente ngakimokero kekore black pepper ditariri chako black chako teyo mokana ngandiyo ebintu byale gokorukana na imogende to gokora bono tiga moko bikora ngabono ngabono digital ngabono ngabikwenu ga rituals nganjiro kono ngabingwanzo birikokora ebingwanzo na imogende te gokora witira chipati ngate bantu bari kongwa ceremony onde nare orenge kogenda kare igaria gose gwateba onde kare iburu onde nare orenge gocha twanchiga tatebe yote ndiko bwana bwa ngupale kare tali kubwana bwango bono oyo tali kuna bare ro mungi naragenda ali mo tata ngaki ale tafasiri ni yaya mungi natali kuchyo yaya oyo bono ngane oyo ngane musegi nere bono kumanyama ngana ya hakoro nginje yabeire na amanyete mete yoro sana uchi kumutwera imetete yobona yekwerende aro kamatonyeria macho musocho ta kamatonyeria mkuru munyaiboba aito macho munyaiboba ya ngota macho no maito njeni manyete bali mbamanyete no mbono nyo mujoma chani kwala ko zide chingeni ole to munyaibobo uyu no mutonde nore antunkare kenyunyunta munu kare no karoro bako bwa umuto buri bwange to chaete muyowe te obekaka genda wa kago sil tiga na ko beke bintega chire konyo umuntu bwenya nyiro beka gento giringe rastoprast ibumbosa rastoprast yake teyo beka mosojo dibuna kwa nyanyaiga kuseno bwaterani kusenyanya butoliga ebimabu intone binga no manyete nabo igo nyanya ni biko lakini mono umusocho nguranguri no mote bigo bintu binga bunebi abono nabo yarenge gocha yaba korwabo buna toko endete konyora twensi abuna bantu bangutuka chinga kyo chite buru kwarwara amariogo na ararengo nyagitari yaki mora na kore ga bwa sechinsi chia maiko asore gotondete korigire ligoro yemetago osego chiburu nsemo ya kabere buno ndete gototegara na buno toko kwana mwako choi no harigaiga kurwa TV ya yageteme tonyora gwetera ase YouTube account Gatembe TV na bego na boto nyora gwetera ase Facebook Gatembe TV nje mkatenoka na tokubol kurugabo nsemi bono mwaka bwana ngoteba kanere nga akaro mwachire iburu komo gweta mumera na musbati onde omotayai ari tukeliriye bakoitite bale ko selu kabisa ta konyo bamuramba ko banyara swati yange yaya anya bakale una kuchenga baguchengera ari tukuliri baguchengera ale mono kabisa bago chabo none karo muswati bana banyara ko bana bagachire guchikosaro muntu musaje nkwale ko onyoro wakwe burugora kusana togo chioro sema tago yabo tago yaba basuba ngina bayira bana iburu bana banyara ko bachi ko terere yae oye enkyo musaje uji okoro aye no musaje bera saba beres karuo rogenda ali saba ka ngyo okora yo ekende
aiga saba buna twateba ririmo okogenda bono baisi aba bono nkogenda bari gokonga gwathe bari bono basoki gotara bari bagigotara bagigotwara bono bakoenda obotwari bagigotwara riri bagigotwara naro baumera omusubati torochi nyomba bari bakorenda bono sana baumera omusubati bono mbamanyete omwati buna bono ebinto biarenge bamakumera omusubati makori arengo pare chinchiare ekipare chia makori likori likori mabwo sego chiemete mambe chekechema kumba nare ngo urusana ime banyora naro omusubati ogokora kiabo ogwe tarenge usochi gotenya gosingotenya ya yo ya gotebra bikeya bagoteba igo na ingoboli nandu bakoboli buna bono bakoboli nga ekero ekyo omusubati no mutayai bomonda bateba nga go bakoiregeka kobwana nagote no goitita bono turochiri ndiaera bono gokonga bagochi bono nyomba bare bono bakire nyomba iburu bare kero kende bono nyomba bare tarabwena andi baumera no musubati no mutayai ali botukona omonda bateba nga gakoireka kobwana nabakoiregeka amaene pi akoiregeka ninki kyango bono rindi ngiti kumanya gekoera manyinga ibuna kaliko abagusi nabo yarenga oino mugiro nabo yarenga kumira omusubati uchikumira nendo musubati ondo muta nande kwanza bataya imba ngobo ngiyale kuruyo rindi turochimba ngobo nanga ya Yesu tochimba ngobo barengo no engusi yanko babare ngoro mbango boromo onde tayo ngomisi barenge bange lakini nera yamanyenge saga ndaburo sana ime bali nabo bakwaka no dole bibisite sale gitutuime agwaka jinsara kire kwerere so buta papa itinganya bana bana digo ligende litame ligende likuruga agwako buta bulinga papa litinga umuntu yagende akogenda bono oko omosegi oyiga nko kurwaria nabone metago gotokwanira gori metago tokwanira into asoboro sobo mugusi gotogocha twakwanira emega amang'ana yomugusi osechinjera chomugusi echigitakire kwebwa chiebirwe abasande chiebirwe nagekogera divina osemora atagetenga akonyora omwana akamura ng'anero bwate bagotenga rero ng'ambe nyarete kara omukungu oyimura bono igwate oyo oyibona awalira butokoroka abuna butokoroka abona batwetanira ambali tokoroka mugute mugute no yani no kuruguta mugute nguru kwimarire abona bali bakora ebinto abetweka koigwa dali koigwa meti omutuparagaka ng'anero okwira omwana oyo iburu omo swati akwira omwana oyo bono elinde nkoboria aiga bono mosubati oyo gose omwana oyiga oikira chimbwa chiria ekero mwana ori bono mosacho oyo bwarukire osochire iburu okorire okora matukaye ochiraria orarire esiko oiranira atabwatete chimbwa chiri mbukie chiri asomete obe egendo ngiro mondambo tinga mukate toboredi omonto okarimirie omorero nekene takanyorire bana yo ibona uchikonyo abantu turi kino umuntu bono uyibona umuntu ugiyo uyibona takanyore bana gosiringa chomwango tukwanda gotogosereria egere twali tari kogosererigwa nabo igere gonga egento togochio ekaruta ikonyora omwana uchikwenda oboragori gosuchi kuburia ngikosigi kiabete muntu yarimeti omorero oyo ngikiabete omuntu oyo arimeti omorero no kubirunga keiboreto oyo arenge kene ngatanganeti amaguru omuntu ngakiarenga omuntu oyo ngakiakara oyo muntu yakari guturira iguru usinga kibona akaro no musacho renge muntu arako barikere borio ibintu mbire binge byarako bigo chibyaba ekero okwalimeti omorero kwalimeti omorero gusa abantu bakori banyoresa bonga kwalimeti omorero kare kuyabere ngenche kabiresa uriero mutago wikeri ichwa ende ekoru kuika yani rende ekengwanso getege koru ekengwanso ne ceremony guikomo yega getokorwe abantu baragere abantu bachamo basi nabali bantu mbarengoro bali barenga abamanyi bale kurukwa bakundekane abanda abaroti abakorora buna babasaka bantu barengo buna bamurangiye kimbugu bale kurigeli bar ngakisaka bale kurigeli barora bamanya abantu bali bibiranya amanya amangana getara kanko bale una teta amande na megeteme ngomote tayo naro muyayi ono mumura nerwe koraya mbarengo abagusi abangaini tali ngambale nambono mbaro abagusi abangaini abane mbara abwe michikoita utabangani mubangete mutayitiko bategerera babasaba bakabona kaulinkire ke tokoroka abarera nkonwe naboli liyo muswago bakiri kuswago kiri kurugutumba baliko igwa neba
Ayonsi nkianda ikumine keroto watonyora gwetera se namba 0726447367 wali ngwake simi roma pe matora kole ntoko genda sigika na gekora ngote kurwa bona boygo YouTube account Gatemba TV, Facebook account Gatemba TV na togenda tegabu 20 to anda tokoya manyamu wako choi na mkate nok tokobora ni ngora igoro yemetago ya gusi ekarori tukuriya tukuriye ryo mutago woguchiburu ensemo ya kabire Naigwe karengere kia ongerekira kiningwe toyo chakire kuboli aya mapema renge agara tuendelee kushikisha tubulingana Gatemba. Yoga chiotiga tama tenga kwenda tore and then ende tuachire ntumbwango twarenge koranje tugwaka nanda gotegerete radio ose TV yao terikonyare kanabo ntugwika ogende amonentu ekero turu mutagoyiga buno okogenda mwaka bana ekero ebintu biria arenge kwegerigwa ngobwate simia olio moelio alo biria arenge kwegerigwa ngobwate simia ona korete ngobwate simia mwaka bana aige bono twachire omwana oye gose omosigi oyiga bona kwegerete tubwateti bana kosegwa kwengire repercussions amangana nale arenge gocha agokonya Irene thank you Irene bosi thank you sengencho nole kurugabu mechando nere yarenge gokonyora ekero otabwateti amegeri ariyo mosegi tatebi mechande yango konyora mechande bona yare gokonyora neye kurukwetanguje etanguche igo bono gose okobuna omugiro getetabu kwa bwatetia amachiko kwa etu umuntu utari kubwatia amachiko ngakende yonsi nabagochonyoria yakonyoria ng'oi nero litogoteba naki aya bono muirana matongo makuru kegocha tendete rumana tajeterana tubwateti machikae ichikondirio bwatete none limo ayo uchigotebi gweke kwanga bwate tutagite kubwata kende uchuri kwanyora ya amabe ibona nkonyori orengana bono ayamabe ching'oyi like give us examples. Ching'oyora nyora. Ching'oyora nyora. Ng'oyi bono nye kwachete okwange to gatebu ngakore kinga kirio kwaruka. Tuzinga kiyo kwaruka gatebu ngai bono gokorwa. Tiga kogenda mwanyoko. Tiga kogenda limarete sira liye sino kona ndo uchikogenda ali. Ura uchikonyora nyoko. Ore ore getirianda. Igo bono mate ibone muma. Igo egento egetangani karongo chakara sengo yeyu. Ntangani ogo gwanda kotwa nkwanda ero twangoika gochime ndurgo genda was watori kukorera irari tosa guchime watori so guchimari urakonyora marare iga ukonyora marare iga okay mwitibisieri na konyora marare urakoete ngayo guchia bwa bona na kero kendo ngayo kale gocherenga ni gochia ngo so mwaka nkomana bali no mungina na mwa gocherenga ni gochio kibakali kumana nkyoji gokoro kwa mino bakumana nkyoji gokoro eba omonto akubulingana ki abasubati oina Irene okubolia chinsi chia maiko akuboli muboliga omosubati omonare sitali otari konyora omwana ine nomorero paka morari meti abasubati gutero bari ngomorero oibone bintu mbire bire bitatu ekemo riri ari gushikirwe nyabubu abasubati ngutero bari omorero gutero bari omorero na mono ngakiriyo gushike nyabubu ibare kuorokigwa chinyangi chiabole ndo bobisi bomuguzi abetabwati ebintu biri bali kono chintama mekwenda bwati kwende etiangire ndi yaroche enyanga wiri yapte gato nyanga ngocheri gokoria nda kwa babo mintu etiangi yaroche osino mugaka tatabwati amachikari bali bamotebeti unaho chikomeye no muswati nabago koraki nabagusira naende ngakiyo abaswati rende bane mbara bali korukwa nabera bengoyo takali konya abana ale ono agocho beono eono igo eono nabera aberende bono eono abane nkurira bali guchia mana ayana rome tutakwana musubati bono utari igo tari buya igo taiyo ya tari konyora bana egekogera ta chege tikubuya manyu tari konyora ekora aba bangina kurumba maitenga kiwala ko bacheki bale bacheki musubati ngambiya bali enga kiri yogusichenya bububu enga kinere ya kabeire ababona ya runo ero enga kinere ya kabere ya ko gochobera ali bale uchi kumbuyale oyo mbuyale usenga kiakana lili igota ite tenga kiyo
ego kweguro musbati Aileen buna agoteba kurugabu maybe na atabwateti na ndenya tabwat kurugabu tachieti gose nyoli meti umuro ose uya kare ono ose ga kare ono yoko ande ono rina igure mangana arande tutarwanchirwa kwa na TV asengenjo the deeper you ask asembe tigagororo akari yobongo na yunge ono ni kwanda go chiabu unatoko genda and then tutakuwa toigwe nga enki kere kurwa ase enseme bono omumroyo karuri gari abairo mosache matukari eka kengani naki arenge koira bunyuoma abonera abwate kane buna abwate chimana ine chinguru chiaye bunangana chinguru chiaye na kiangana na akiri yaye iri asome tukakoro kwaruka no kwaruka kabongo okuchenji chingenju chia birangeli byao tali okwaruka liyo kulinga no ko physical yaya okwaruka kabongo nkororo okuchenji kabisa kwangainia kwa wesemiria tali elune ye school esemirio aire ubutagite ko chakokonyezo ubuma bwao aroyo mwana oyo no mwango oyo nabara gitomochi oyo nabona naboko gwonyo kuri nyombabu kebengo oyo bona isaiga yali moro karamu bikango icheritorenga abongombe bura ali osemboga ndase gete igo bochiro no mutago kabiro no guchiko nyomeri gwali so omonto ekero whatever amanaine nguru chimanaine how strong he is megikichimanaine how strong he is and how independent he makes decisions echintenge urusi gusaiga obekirwe sega yabono asegetabu aruna bwa tobole mwenkobera arake uchisa buchi egere gosinareme naro umuntu omoremu nore nkobokare butukegari esesiko ya esesekoge esesekoge na bakora usap chiombe alende nakolenda ali chiombe ngangaki arati esese chinde na alende chiombe umuronyo akiale na bali bale kogenda bono bali ekerisi bale kogenda ekerisi kere umuntu nabwate ngakiyaye ekerisi kere kiyaye ko ndachi kuruzi na matusia ekerisi kerisi kiale kiane embura munyari yankoreire embura egotwa na ende yato kerisi kero umuntu nabekere kerisi arige sarati ngari tukoria rero ubana nyarebe na wako ende kerisi kiale kiane embura munyari yankoreire uzi yabere matia boyesare nore ne chibisiro bono yo nere bono uchakora mu muroyo ono murabwegesako nagenda ogios igoto tebe nga abamurabadum nabangi kwaruka nando bomwaba abandi bali kwaruka bandi baba abo baeba abasacha barabo embaro abasama haja narali amoba bali abasacha bali moko bekirwe bipira nyomba tazo anarawa teirero bipira no sepoti namugo jero inare yua ngata soka azadi ngata soka isiko asacha bali motari gutara moko genda butuko mogende gere kromun tamanyanga nimbwatu mumuraga yangutuma agende maate liana andetere kibiriti andetere monyo andetere ki ndio bono yani morega baba kungumura bakungu mwega lakini wasajole yetu korwabo igo tukwabwenda takobera abondora bado mwaka buno mwaka teba okwaruka gokwange korwa obongo mwensi korwabo I have fun most times garongo tokwenda guchiga because ege kon bekangana bali banga boba nabangu tikara bado ko baboba na bano banje bagachirwa ndegatia ukiandika tia bwale ndira oyino mwana ongina nabana bangina yo mwegule mwana mama's boy akanda gochiawo unatoka na twense karangeli kia onkere ki 0726447367 esimi na boigo gwetani esimi na bo oboigo okwaka egekurukwa esimi ekera togan Morris Orech kurwa Lolgorian akia bale bakale naba yabale lakini abalero bakorangeli mama tole turubuki mama mbaba gusingo ibo baba tabonga baba gusema baba tare o ambu ati lingolengel bono ngwachi kwa manya na kyo kubwa ebeka gatembe ambu ati lingolengel bono ngwachi kwa manya kako beke TV andogenda bono ngwata simya na atiri ale ne se TV egale TV agotegera ando ora tegera bono warati bono mwaka
kero tugukura mang'ana aya aiburu singe nchoko yanda bwango tukore chinsa cheto nchirgo twanjira bono eng'ana yomoelio ase mang'ana aya aiburu bono obasemi bwao igoro ya aiburu generally obasemi bwana igoro ya aiburu bono mbori ng'a abang'ina tiga gotusaririe emetago yarenga okorukare ya aiburu rites of passage tiga ko abana kwaruka tiga abang'ina tiga koira abana bamura inki mang'ana kimubwate n'abang'ana bamurocha ngono omwana ng'ana yorerete abana babere bona bemesa bana mbabwate masikani yali ale gosoma nyumba taiyo abang'ina sika abana bamura igo ikina kingoteba naenda abana bamura bebirwe twatebereire omwezekeri yoko ng'ante gali child tiga tora inyora n'abamuna n'abaromba tagete barendwe baye guchisembe basemi kubisha tari abasiko kugita pamanye kugita omochi tari twatebereire abasekeri yoko abakabana bamurambaro bari kenda none chichiro kenda taracha kenda none chiskuru wao none chikole chiale none kanisa abamurambaro bisina abana banyaruka boka baichiro ngai mwaire tabamura ngai mwebira abamura ina yara mangana nengoteba esuburo sumo muzinga abantu baminto muri mundikereti abo mubwata abana rendo mwana omumura nere tigari nduno munyaruka tatu omeria amatu mutakoraki mutigakore no munyaruka bwe kariyo no munyaruka murende rendo omura nere taba gutumeria amatu buna asome tigo tiri arenge iburu moye ngekong'anchera nabo tokoraga abo rituko ria rero ase ng'encho ebiro mang'ana arande tokwarigania gekorwa igase studio wikarande weekend katora rigoro naki omogiro omokubyo gocha igoro ria kabere ekarotora kwanere igoro y'omotago onde yabana piamono rieta riao ocho nyambasora mpiamono tigarabuya enche ngoro kwa mogati no ibo baiko na mokeira muri so mokeira no baiko nsaga go twanchira tomera na kara se pindi binde seseniko bakara antu bakare barabi abangaro chibakara antu bakare barabi abangaro chibakara antu bakare nakindaro chibakare gotenga antu bakare nakindaro chibakare gotenga antu bakare nakindaro chibakare gotenga antu bakare pero lidero dugoliri nene ase entunda yende omugaka onkorogo kebacha nigo araje gukora